at TV3 at Disawi, Kanda. I am a vegetarian and don't see me beef. No matter how big you are, I could cannot be defeated. Come and show your talent in dance, music, art, comedy, and any form of talent you may have. See you there. Every child is gifted. The station with the best music. Best music. I love the music. Akoma FM 87.9. Akoma dance your na yet to me diatina all day. This Akoma dance your na yet to me diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo day. Me ebe me dey tumfun. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo day. Me ebe me dey tumfun. Eko baby ko siri. Oh how baby ko siri. Ayaka baby ko siri. Oh ham baby ko siri. This Akoma dance your na yet to me diatina all day. This Akoma dance your na yet to me diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo day. Me ever marry tumpa. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo day. Me ever marry tumpa. Come me kabi en ko siri. Come me kabi en ko siri. Asem TV en ko siri. Emu briefy en ko siri. This Akoma dance your na yet to me diatina all day. This Akoma dance your na yet to me diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo day. Me ever marry tumpo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo darling. Me ever marry tumpo. Oh, I thought I was make one. Akwa run a bisa. Miss Alfono, the soft ladies, me follow so the gentlemen. You make this now zinzin. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob say, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my Aka can now. I don't know. The man worry rubber some kuawari. This Akoma dance your na yet to me diatina all day. This Akoma dance your na yet to me diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo day. Me ever marry tumpa.
Kosivi, Asante Bien Kosivi, and you bring Bien Kosivi. Jisakuma Edasion na yet mediatina order. Jisakuma Edasion na yet mediatina order. Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, never made it to Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, never made it to. Oh, I thought that one Nick Kwanwa. Akwa run ebisa. Mr. Fono, the soft ladies, mean follow so the gentlemen. In bed base, now no zinzin. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob say, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my Akwa can now, I don't know. The man worrying your rubbers and kuawari. .9 FM YouTube Akoma 879 FM Akoma 879 FM epacho we like page no anu comment na wa share de amaye Facebook no na wa woso we woso mawa na woso wa woso de ama ofofro na YouTube no so maye ne sa pepepe de amaye nyame enhira we ye papa hye so ema me Kings TV wo be fa gimedie yi live woso Osei Krom TV live so Wado TV live so sanso na onua TV yene yankasa yenua onua TV so wonom abba demo eno so live so Star TV eno so live ni nyina wo multi TV no so eno nti onsa betumi aka no wahwe dwumadie yi bi eduna wo kira wa adwene a na wonso watumi akye ni ye pa de amaye Akoma ladies Akoma golden ladies Amsterdam Akoma golden ladies momomodia na mon share emfa emayen sanso na Maa Akos great family mon share emayen fans of Akoma munsem no mashamaye fans of Mama Akosia de momomodia na mon share emayen happy home mon share emayen charity foundation aduana ba ene ni team na mon so ma share ewo ho de amayen ene awie ne bibia ayekama adepa information center wokotwi afetia big love radio ewo Spain wabo demo Mr. Wusu Adrum Africa Markets Bronx New York one na Yoruba Pekwa Ponsa make say one so biemu ya wo bia wo ba wo bia so ehwebie na awie a timeable center 21st South Clinic here where yet sciatica expert was so yasne Jacques Fertility and Natural Health Clinic one so aso yasne na Isharabal Center one and the breast man capsules aba na Jeffike Company Limited one madra and ankrade so no de bampe kafefe na wa ya jesodo waseta talala Bible Center wono and the siesie enompe and enkasemu enu nti bomodi aneko we ni nwumekwa wudu opi no woma so yasne gas filling station kranza ora imano anobo na adwuma efo abiemu Iron Boat at 32 kwetwini brofo edi wabiem sanso na Harima supermarket ayenema kokobia safo boache junction wonom so abiemu na awie eye Joseph fashion wono na sesemi a wahye mi atade efredwada kosi ni fiada so Joseph fashion ono na pempa mentade nyina no de hyeme enu ti bronya na ebe ubepam bia mama ukunu weyire wase uyonku bi odofo bi eye afakoma Josie owo bam so when you meet me there sports no na edin hwene mu ubetumi atwa style na eye ofre no fa WhatsApp no anasa frɛ no was 0243 433 465 0243 433 465 Joseph Fashion will see you are what you wear afa yamra fi hey
Yemra ya bode mo Mr. Facebook Live Akoma 87.9 FM. Yeni anra sorry na some ka say beto so. And na yema me Dorothy Asamwa was oh. Okay. Was and what you say you say me muma enimutia da se de tie bia no yen so ye beba enunti Fidels yo your friend Fidels enunti ye ma me e wa ha say Stephanie Buachi every year wono enenra wone meba edi on de ma me no enti wo na wo ba mu a wo ba be kire ba bia mo mutu ni din no baby, I want to konya ni di friend is say free. No aba be kire ye mu di a wode ma ye Stephanie. Buache free ye no ne anim. So na Ransford Bano, wono so e wa ha eno ye tie wo mo. Ena ye ma me Fidels o fi ha. Enu ti ye be ma Stephanie. Eno asaba wode ba ye no. Die nti a wo mo de o ma me ba ye na Bano nso e de na ase ba ye no. Wo ma me ye hunu. Stephanie Woma me wa ha, woma me ne. Pacha. Woma me nua na sa woma me ankasa. Pacha me ma me. Woma me na wobo wudua no. Pacha ne. Wobo wu aiba no dua no. Pacha ne. De wo be ya kura na duro so yebo no dua no. Pacha. Ono a. Pacha. Jo. Ene enra asma de beto ye ni mo no. Awian bone tofa kakra bi ma yen. Na afa yen to sempa. E ma ye ma me Fidels. Pacha, asem ne say. Me shia aba no. A menenete. Me ma me so ma menene ntina. Afen so ye wo ye me de akra Akoma FM. O say ma me fa akra ne nko hono. Afen Friday ya me de akra no ekọ hono ye tikem na me ma me. Ya ye dura wie. E na me ma me friends so antoa e de boy dua asese ye. Me de akra ne sija achi hono ma nsuo ni nkunye. Obodua no e wo bo hwan pa chokireke me ne ma me wo ma me ha me mpe si e bebu akantam so kan nyina. Obon say kemu no ana ofre me ana okache me say ya adwen say ya de akra no ebe sija ache honom na ye mfa akra ne nsan ya de akra ne kwaja ache na antu ankunye nti ye si ye na ye wo fie hono meti honom a me ne ma se o me de tu omo ani ma ye kasa ana osa afre me say ye si e kwa akoya akra na duro no de obema ya akra na duro bia antu ankun no nti Akoma FM. Eno wo ma me nsa me yensa me ye ni nyina etie wo se 1 wo ma me edua no 2 me pe ni nyina ma no wo ha ono nyina no 1 edua na wo boy ye no ana 2 akra no so ma me mfa ne nko ne papa me pese me hu se eni kwan se me de akra ne si ho no ma na asese ana 3 ade nti no mpese me ne be ma ne betina. Okay wama Fidels wasre Bano enu a wodi wase ba ha yo edi enti na ade wase ba ye woni e kan wontie mpese meka wo kan wonte ma pacho Stephanie mi hu Stephanie ache ena na insia Friday oba me honom ye take me ko na o ma me friend say ya mfa akwa na insan a enso ni nso we nkuye 2 me kofi onom a anase menene kasa wase medina tem minsu mini medida tem a medino ye koto akoni di medi mpanyifo ko ma ye pa achew tele ose o ma mene ne banen tana ntimi pese me bisa di enti a ose o ma mene ne banen tana ju beso bisa no hono pacha rade mama botele edi braba mesudi e masra ni misri biem edi bra has come ye ma me Fidels ma abom te sen nyankopa eye boko ma enya boko kra e boko sa me ba na akofa ba oba na akofa ba yo wonse wote nsembisa no 1 wo beyi wase 1 wo bodua enti dane 2 won pese odi akra no bekọ akoma papa ana bekọ akọkire papa ewo dwaso dwache 3 ade na wono ahwehwe mu no akonya ne de ne dofo woso ma ne nwa no oba ne de no mama ade ne nyina me ana meka ye na mai wase ya chiremia ndo ntini ya bele Akoma FM. me be uko school ya mfantefo but Akoma FM. ya convert into Muslim akule yi nim Quran nim ade wo ya science na ote wosa no mani da so nyina na me ba ma me de ode akula be wiase a o expect say
obeko school baby a wandru no ma netla because me ko hospital nkwala nketo a ehwa me ho wo me panie kola na mani age keke to me bayifo hamdia ko school me tiasia me wa hoode papa wa hoode ko e bedroom le bi na obeyeye no na mawuo na papa wu na de hwe wu nuamo nti ko school ma me nim sa me beya solo da na one time bi me one no say boy bi so obewale no me kra na me sele na me say boy be na so obewale wa watimi anya boda be ka akele no Akoma FM te no papa say dada hamdia na fa hamdia e ma boy ne dada hamdia na hamdia mfa boy ne mla ne yenhwe no na boy yenya kukudra di me be ye chi di ni nua o sanadamfo adi akile aba abeya konkonsama je akonya atena so me na me se me wale mo ba no me kunu bisa ne se be ma wo ye adwuma Akoma FM o se da bi uko school dru he o se mesua tais to wo fie ablabo be no wadru akire akola keto wa bo adru akire akola keto wo pa wale meselo watutu na aba no mayemfa wonya ba fahamdia eye nua na sahamdia wie school na wo pa bla be fa no e ho no kura metwi bankuta boy nanim ka me ku me ba no me kunu na san jojo makoma na wo boy ni tu sa me slow me ba no me pa wo chawa obi ni da so ye ne bank obi ample ba ja me ba ne life ma no ma sahamdia ko school a no ne boy ne ye de o mo pa da board o ko school o ai afijase asokore amas ye gya ne kwan no se wo ye gya ne kwan wia no ko hoso mo makwan no ko ye nimtama hamdi ade kwa wo bepepa na no tena fie me wo wa me wo school ma na me wo dwom na hamdi afre me ma menyem na me se hamdi a wagu ni pa ni ma se e ya ampa na wo so me ahwe o se ma menyem na me se wonyem how many months was it 2 months or 3 months na me si yo mate me kofia me bo papa amane me kwa na me ko bo ne papa amane na ne papa se nya hwe ko school mo na ko fa no na bla na ye misa ne be makola wone nenyem ampani ampam tutu mi na ko school ko fa me be e de ne ba afie ye totototo na no a be ma bonsam ya wote hoi a wo ba mani ma me ka sa me de na ye ba enti wo ma me ba ni ko school no no na me ba ni bo ni din in fact ma yes na mu oya na me so okay mo me enko na busuafo ho ti etutu anamo me ni menua mo ne o papa ye ko na boy ni ho ye de to ne maame ne papa me na me ba ni ndru 18 years enti me ya sa me ya che boy no enti ye ko hwe ne papa situation no me ba fe na me ka che ne yi me kunu sa mesle no papa ne yale enti se ye chi akora na hwe de akora no ho areho bewu enti ye nya akora no na won hwe hamdia na hamdia nwunwie mama ne ye kansa uyo obi kura wo bete sa ya ba ho no kora no anka blefie Akoma FM adeche na ne maame ne bla mu ba ye no mo se wo magie atum nyinsa ne ye wo ma na be ma ne nka ho bi na o mu hu me ba ne wo fie na papa ne se wo bi sa me ba ne se wo ye school ni won ko school no me ba school ni awale opede a me ba ne se wo panimi enu nyina entinya ne ba ne fort na me see you mate to mba no mo se wo mo abegie atum be ma ne nka ho na me see na me se ne kola na mo se ye bete ye nka ma de wana me ba ne nyemo ye mi hu 1000 wo boy yi ho what's it say mi hu 1000 e wo me boy yi ho the one boy ne fa 1000 me share me nsem e bia no odema ba no odema ne ba enya sa ne ye no me ba ne da achi bi obetimi de wagina ba bi sa o mmo na akohoma me bi sa ya si week bia o ma ne 50 cedis wana kan me ba na ne kan ye na ma ne nyina nkemfo na me nka ne tenten akula na mia na me hwe no sahamdia be ka no kula obegina nyankopon ene ne sala na wo ye anim aka no kula bisa ne sa menen boy no hwan na hwe no mampa chompa so obisa ne mame o de ka mebisa no hamdia ekwan a me pesa wo fa so ebe ye awula ba bia la me de me kon wo ho me ni bi momo de nanso o misa amade abla menka se
am dia memma me ni bia me se am dia mesro twen da sei me de be ma ma wo hu boy no Akoma kalanta kosua ni koran kama ham dia jai veli gu wejai salaye wejai entade tenten she entade ben wo she ma ada no so okoye niti nika bi e she me ba na papa tia no no me ja me ba na ade obi de kwa club kula wen mo nyam se me ba no eda ni tulum yenya me ben no afisa wahu Kristo ni be ma na Kristo for so mo she entade she wo mu ma sabi ebi mo she Kristo ni ba sha tade a eda ni true ma ono won kasa eye wo mamamle yeso nya ya mamle muslim nya ya mamle enti me penisa ekra no na asoro no mo she sa me bayi ade askase bie ni ho amene ne tenaye maka kire na watie fine enkwo wakọ fa ba ma bisa boy ne say owo ye amdi awo ye wode emu konko ba ko asifie hoda wode bidie boto kura se ye nuansuo ma akora ne da ene no obedwa na ni wa be fele me gas ama me da se ye mfa nuansuo ma akora ne da pampers se na wode aba ho na banche ne bode se na hamdi awo ye wone na busuafo so aba me fie se mo fa mo fufuo ni me de men ka ho wo mo bibie ni ho a me pe ne wo wiase oba tan ni ma gusu mpo mo bibia men pe wo mo hwe wo wiase na se bibi no mo de abo ono de akwa ne boni ni ho okay nyame na de na ba na ma fine hamdi awo ye metimi akasa wo ma mehwe ne da wo bebisa me sa adentia ma me ne ni we boy we nua mo o mo hwe ma me ko adwuma na papa ko adwuma na o masi echi na o ma behwe akwala no enti se me ba na wo ma ya wo nhwe me ba o mehwe me se bi o mo ba na ho popo bi anim akwala na oti woni mmua de na num kasa nya de ba ko wiase a wo ba ye ma me friend phone so na ebia me kasa ebia hamdi akọ school na teacher frame say ni teacher frame say ye be school 2 weeks ni hamdi amaye na me kwa report ka ye kwache na me krusi ye nya papa ni situation ti fidos me si jai na me say abu wo ya wo si fidos obi so sai ma de na me flare boy na me say be ma me sro me ba ne wo ho amani nko school wo wie ya no ana sa o wie no boy de edi matam no wo wie ye o mo beto akola ni di no ye nyina ya tena ase ya no asomdue buom me ka de ha me ka kire busuafo ne se chopa na akora na bepa me no oye me ba maje atum bet 1 akola ni so ene ja chimfutulo 2 me ba no mi bunkotojwa wonani mesla no ade efe ya mefe oma me ba ni nko school na da chi me ni hwa me ba na ti me de ahwe ni nchilima o de ahwe me nuanom ni nuanom nketoa 3 so obe wale me ba ne dia obe fa me ba no onim se me ba ne ye muslim onye kristoni dress ya na me ba ne dress no oma me ba ne dress sa na sadachi akora ne wie school no so wo pena ba bia akora no wadru ni mpani mfie so ba bia obekọ bia esoma ope e na wo ko ma ya ka se wie wo wabusuafo nyina apamacha wo bla wo modem ba ne wabusuapani mu nyina apamacha ya ka bibia matu atwa me kwa adwuma ana omo frɛ me sɛ hamdi atama akola no ɛde ne koja ache me frɛ hamdi ade na ode akora keto awe ene nam saa me mpasa ade no o se me de na ekwa akokyele ne nana na me sɛ na yanka nkyere wo sɛ tabra na nya sai boso me sɛ na wanya boso me be mienu mu honom no na me sɛ hamdi ye ka asam no me ka kyele abusuafo ne sɛ wo yete wase ana me bla wa bla pa nti me mpesa boy ne kora ne wo beda bi me pa boy na cho se be ma me sla wo ne me ba ne daade me ye wo no wo mpe nti am dia idas wo be ko ja che wa ka kire me amese ma daade na me nua ebe se na daade obeji akora na one wo di akora no akoma ne na ama ne na be ma na hwe nfise ye wo ne na be ma ne yale nti wo hu ne da okay second one sa akora no ebe kọ ho a ye ka ho bi na akora na ekọ
ana third one so boy ni yensi ne kwan wo ye fie bo a wo mu ade enti na wo teteme ti se ya ka bibia matu atwade a ene e boy no eba esole a o mele fie na o mela mehwe akwala no hamdi ade akwala no ko ya me fle no me na me fle boy ni bisa me say enti se me nya atam na mabusuani bi nya atam enti me ma ne ba ne mafie ho ana me wo hono ma na hamdi abai ma wodi akwala ne baaye ne Saturday na me hu sa akwala no me so ni mu a enkoye na me say hamdi a Monday akwala ne beko weyin enti me sro fa ne kɔ uwi a uwe ni wi afa ne kɔ hu doctor na fa ne mame mekɔ adwuma nti me nua bi ti ase de wana hamdia enye moye ma me nua na ba me fie saa kwaboso me miensa ne yenja hamdia mu da mo na mo hwe ma de ekɔ mo ne hamdia gina ɔka se kɔ mo de na wable nyame okay hamdia ho na so hamdia ehia no ye ni bi de na so de akola kuta kakla no wo ma ana me kansa moto akura ni din wie ma bibie ntwa mawo entoma omde beto akura ndi me yesa me de ba me refie erade ma da ntoma ba no me amewo kumasi dom eton wade me mfa pam ejata de fo hu mata de so ntoma omde ba ye pamachisi so ma ye nyina ye be se wa ha de omo ba be omde beto akura ni din no entoma Roba ntoma ya ye twa no wan ya 2 cedis ye twa no wan ya de say 2 cedis mama eno omde ya dan eno omde beto akola ni din se bia de o wa do no me wi na me fra ham de na me se am de a me na me ya ma me na me pa de papa ma government say na mato ama wegu wodropum entoma papa say na mato ama wegu wodropum lazy papa be ye ko ida lazy say na wo she lazy 4 million 5 million on pabo ama ye ulezi yese ne go drop so obeka no kula and chance be na mento makura ne se nyame ya na dum no wie sku no so wonko bie ma onim ne de twlo me ameya ye flood ya ma no otama akula ide ne koyo oba wo yale mebo na santoma no a wo chese ode ba ye no enu kuma so moto ne san 2 cedis ma me se wan ya de 2 cedis ko abe plenty so wo mo de dodo san na ba he ma o mo de fufuo baako sika de mienu ana o mo de yi togo made mpaboa mienu bi shame ana o mo de akora na edre atade o de say oye kristo ne ye kan so o de be kwa asole enu so mienu mpaboa baako ana o mo de baaye na una hu ne say bia togo made ba na bia wo so mpaboa togo made a school for no student ni ko school a wo mo hye ni bi black a wo de ko church ni bia wo no akora wo mo school mo mo hye bi ana otobre hwan ana otobre hamdia me ba no hamdia we me ka kire ne sa won we me ma ne nye me ma ne frefra lazy ne ntoma because akora ne me gina ma na to school so ma me kasa tenten nyina ye school okay ma school me pe me ba ne di nurse fi se me nya wo bi die wo me mu na me pesa me ye no me pesa me ba ne yesa bi ma de menti me anya no me ba no enya sa mame because me ba ne ni made papa obo science sa bua bi obo science pa wo ko school nti wo pesa obeje me ba no ejeje no ekosa na wo ne na wo ba ko na efo mienu beto so no sa minister mame pampers ka mame mekosi ka afa na wo be kire ne say mamu wo different me te ka se bi ya se boy ne say ohun me okofa girl bi na me ba ne na ekun o ka kire me ba ne se wo no class wo ohun sa girl ne ntama anko wanfa me ba ne nyina ahya me ba ne mu akora no ko meba fidels odi hamdia me di wodi na ma no Debbie, my main friend is Stephanie. Let me be sending baby when you're free. Stephanie, madam, what are you going by? Brother, no coffee again. Madam, said that so I coffee again. I mean, who so that? Madam, and never my me didn't come on. Akoma FM. I mean, you be what you I know catch me say, Nini and Bano. So who Bano? I was sports. I want a girl be no monster. Into me cry me the shame me team said yes say now to her no man warrior. Me pay and I'm a friend, men person be hey na me friend girl no me.
o frɛ again no o frɛ again no why na chira wo sasa again we na ne ba no ewo sport eno mo nsa me ka kyerɛ me sɛ ni nua ne ba no ana ne ba no ewo sport eno mo nsa ana me frɛ me ma me nua ne ba na me ma me ka sɛ wa ka kyerɛ no nti me frɛ na me sɛ Ajuli wa ku ba no sɛ one oba bi wo sport a I didn't know one can share me. Okay. Now, what can share me, mammy? Okay. I don't say, I'm dear me. Oh, mammy, say me, and I'm a cockatch. Let us all mammy trana. Sana girl, and catch him on cash, and share me, mammy. Sunday, now, I'm about her. Mamma, missing up a saw cabby, you share me. Okay. So, yeah, now, mammy, prep on pass over catch me. I don't see, I'm dear, Fakoma, mammy, I mean, Bisano. A dame can't ask them the chair and some cocoa bano, and your baby. Okay, mama. Na chese ai nipa no no so okohu beka kire wo no so baby sa no no senya no kre ma wunyi ni se bia na bibi na mo pa gina so de na eno de se senya no kre me man ko bi ntiminim okay na ne nyina ankemfo ano ode akra ne ba ya wo yale no boy ne sa ka kire me ba ne fle no ka kire ne sa akra ne yale ode na ko Atonsu South Hospital ho no ma obisa ne sa wode akwala ne ba no wo bo na amane na ne papa ya adwuma wo jaache plam so ti wo kasa akra ne yale anko de ne ba ho ti mete na me bi san so papa ya adwuma wo jaache plam so papa ko retirement ana wo papa see you no kra na wabie na adwuma no kra no sa ne ba ko hospital ya jiniska ana sa nka wo ya de akra ne ko hospital wo jaache wo ya de ko chena na ma wo ya meji adro watafo adompom na ma akra na amde abeka no kra okobi a 1 million wiki bia na wo mokokogye adro no 1 million. Me de mano sempo sanka mu koye na dura. Anka wo sanka mo fleme ya ka bibia meto atwa awie. Ti mu koye dura Easter Fidos. Me sere wo akora ne ba bia wo ye na duro no. Em say ya na ho nto no. Ana me na maka cho say yo nti mo mla ne yentena se die na mo pesa yeye. Ma anka nkyele mi o. Akora ne flija ache ba ye mfuturo wura ne mu no. Na ya je ne to de oxygen sisi no so no oni abusuafo biensi hospital ho no moda be ma na ma ho da na busuafo so na busuafo ama ho da me ko me bisa ham dia wo se be ma no e papa yale na ye se wo mo de ni ko baabi okay ana me se eti oda ho sa oda okọ ho no mo Monday ye yi ni Sunday obi ama ho me kwa adwuma na mafa ho anopa enwumla na mafa me sister na te ne ho fiti anopa akopema enwumla me kwa me sister ne be ko fi ebia na wo kwa musuro nti ebia wo kwa na ma behwe no ma me ya kakai no kula na ye pe ede no kula na to yie but wo mo ne mpe no kula nti no wo mo ne me ye seek and hide o sade ande hide and seek aha ana me ya ka ne sai o ba ye ye yi akola no na me kotu ya ka ne nyina na me de wo na tua ye me na me tua ye me ko ne atwele adura bi sa hamde asamde abeka ne nyanko ne bofo ani makara me na me ko fa pepa ne koto aduro no ye yi na free hospital me na me kotu ya ye me na me kotu ya ye wa wusu tia na wo ye oti nwi ni ye okay ana asama making ne duada no pa me clam dia wonu aduane ma papa dia wi akọ adwuma se boy ne kura boy ne fre na nsa na ye ko na ne papa se boy ya wa fre ham dia bibi besi ana me se abu bibi ensisi sam dia ham dia de wate kasa sisi ade ham dia atekasa na se boy ne fre wo kura ne na busuafo bibi anya mahi nya mabufu boy ni nua baabi ana no ho ya mahi dia se ya de akora ne to no no ono na ne ho ya mabufu ma se de o se twa abufu no mu dia na chasa ne ho ya abufu pa ma ne ho ya mahia kasa ya de akora ne to no no Ernestino sa hwaya wo ya fusi ni penyina la Ernestina ya fusi ni penyina la na wakadom mimi Fidos menkwa wakadom Nama Akoma Edwada no pa musimu ni ha ofli last week da ye je akora ne to hospital nyina musimu ni ha Edwada no pa na ma be fa akora no musimu koye na bibidru abla misumi ye ni bi wo baabi na bibi okay owu ye nyina me de ne kwatafo koye ekwaji aduro okay yo madanse for was yes Stephanie wonim wo okobi okay amu dropi Maa Akos ani eyi nka ho na mo be fa akora koye na dura e wo se ye ka kire me ma obi amfe ne se kwa
obi afa ne so kwa na wo ade da ho wo ye ni neat na obi be fa se na menim se me be ye klase ni infantini pa wo ye muslim what da di klase ni am dia infantini for de na ka ye ni ati sabi infantini for ye ni ati papa adan wa da ne klase ni ma me ba ne de ne ho aboni pa bi mo ma ono so saafo na wo mote ne sa na me ba no so adane nipa ba wo mo mantem ho ana mo mantem ho boy na me ba ne de ne ho ball no ye kurase ni nti me ba no so adane kurase ni ba no no na odi ne ho bo se wase o ma o ti menya ma se da ba no ti menya me se on se sa me nyina ne mabusuafo nkwa ablochire on top VIP on top private jet mamme on kokuru me ba ne nkonko si parliament me mpa boy ni wo me fie daje se mawu ade asem na boy yaka che wa ye wo ye nti no wo to ayi boy na no mu chick wo ade asem on kan cha osa wo ya kwase o e no on kan cha osa wo ya abu o na oni ni di nkoma wo fon so afu wo obetu ama no ete se ne true sporters no anu wo ni true sporter da mama enumu no wade ama wo ayi nana yo eno de nana ne de medical ka cho say nyankopon bo ne ba wi so ya kola bo ne bia ni no ho asem ba ko bia wo ka ye wo ya na mimisa ne say diet na wo wanyi say wo ba 9 months wo no wo ba fa no do wo to chiki ma wo asem ba no ka ye wo ba ensam ne do so ana me refi keka ba ko kire me kai ba ko ensam ne do so wono ankasa particular ne na ko manje mene ne nkleke mon kleke mene ne nkleke mon kleke mene ne nkleke masa mene na wo nkleke ada na wo ko ada wo be fa obi ade ni panisi jaiman wo bo kokoko wrefi o ya sai akwai still so mo hu me ba ne adifia na onimo no o mo hu be mo yesi ko school wa nko e de nti na be fa me ba sai no wa bodam wo ya le sai ma me ne say adi mi bisa ne say die nti na o ma me nwale me ba kwase wo sister fa ayi o shaka wa no ayi papa o sister so wa shaka ye be sha me ka wa ya o fa ayi pasta ayi Fidas trase mame Fidas siasa ne fo obi ade Fidas trase mesra o Akoma FM trase ana ma ye akura ne ba mame mesra o ayi pensio ka shaka wa ya o fa Akoma FM manisio mame ka shaka wa ya o fa manisio mame kwasia abo bi nchonwe ofisa bedi enya yawo kwasia sa me pasa me class wo ma me ba na wo be ye daache kwasia ho kure fe kwa nka nya me ya ati be ni o te da wa ati ati be ni o de family life da go ba wa da me de boyo Adam Akoma FM ha bano manisio kakra no mame bano me pache wo ene sigina ye efi wo ko ho na wo san bano ntimi sigina ye ma me da me o me si me ba na gina ye me se me ma ham dia nwale akula we da o mo nka mo fa me kwa adro su nkokume ana o ma ham dia edro no fa poison me enye we so a wo ye na me po me ba ne da me po na obenya me ba na di no me po me ba ne da na me de me ba ni kofie wo fa ni kofie ko so me de me ba ni kofie me do me ba no me do me ba ne papa me do am dia me nyam na bo so me nkuno hamdia me won 11 months ada so te asema wo mama ka no madam ete pa ada na wo ntie wo mama asem na fa wo nya da wo ba bia nya wo ne papa ba bia aka loku dada wo minim say me ma me ne tenteni ni tietie nyina on pese me ne be man bet na ye school me ka cha ma me say me school ni de me nja bi wo be ko January o wo be ko January me ba ji akola na ma wa ko school ma bi sa boy ne say papa se sa no odi asifie ho akola dia ne sa no odi asifie ho atadra bibia nya me ya ham okototo akola ayi ya de be wo no ma wo ba mu e de cover we hu kula na Mike yesi akola na enchechera akola ham dia ne ma dance ni mama sa ni nyina tugui Fidas de minim bia ono se de ne kakra wo no so wo no de ba ada na ma sabio se wo ba wo bi fie kula na ye o hehe a wo de kasa da no ma me ne jo
Fedayos idea say na wusini wase kasa kasa Ransford say na wusini wase kasa ma yes atonya ma ase kasa hamdia ma me kasa say na wusini hamdia ma me kasa achomene nkasa hwe wujidi do nim se na chiachia mama ye hunu ane ye wiasa me sa chopa yen pacha na bi asem babia abane dan enkoto ho ubu hamdia ma me pacho asem ko se me didi na tamak ana se kasa kura me kai no on ka obi antie ensam ne do me na manu kan chen se ne se na wo se obi kwase ane abo a me nka hwenchelo chikna tutuma me phone no so no wo ka kire ne papa se akola wo ya te na se bo so me kura ma wo me hwa akola ne da wo fie se ya wo ka se wo ba be hwa akola wo se am dia wo fufuo ma me na me ba bedi na wo agro ye yu mu se aka me nyom ba ko wa da mo ma ho sa Akoma FM madam na wa yu wa wo ho aya kasagu na wa yu wa wo ho na wo ta wo na wo chance se wa feel guys bi e so wo ba no kura ti me hwa no kwasi abama am dia wo fufuo ma me na me medi wo me wo fufuo ma wo de fufuo adi say kwada Ransford wo ayi Stephanie enyemo no o hwe no pacha wo hwe no pacha o ma me se wa hwe no o hwe no na ote o ma me ho anasa na ote ho asase pacha o ma me ho no okay eti na wo de sika ne ma hwan me the man by Stephanie I say Ransford ma wo sika wo ka cho ma me say Ransford sika
Woman shakula ni da wo fie. Mama say ya wo ka say wo ba be shakula wo say am dia wo fufuo ma me na me ba bedi. Na wo agro ye you mu say akamenyo ba ko da mo ma nsa. Akoma FM. Madam, na wa you wa wo ho. Aya kasagu. Na wa you wa wo ho. Na wo ta wo na o chance wa. What feel guys be so o ba no kwa ti me hwe no. Kwasi abama. Am dia wo fufuo ma me na me medi. O me wo fufuo ma wo de fufuo adi. Say kwade. Ayi Ransford. What are you Stephanie enyem no ohwe no pacha ohwe no pacha o ma me se wan hwe no ohwe no na ote o ma me ho anase no ote ho asase pacha o ma me ho no okay eti na wudi sika ne ma hwan me the man by Stephanie I say Ransford ma wusika wo ka cho ma me say Ransford sika ma ho me mo ya we se wiki bia 50 cedi so de ma me Handia, o ka kire me say 50 na week wade ma wo. Me ka kire. Tema na wonyem no nya tema na wo no tema wonyem no. Wonyem day 1 2 sika ni mu. Me nyem ma wo ya 1 2 ma. Handia didi se ponko. Handia didi se nantwie. Handia didi se pleko o ka benku a wa ko no timi yi 3D. Wa na o betimi ahwe me ba. Anu ade. Yes, anu ade. So yo tugu ye bi nie. We ya wodia. We ya wodia. Ayi koshi. Wo ma me se ya dio. Handia me to koshi ta no ye green. Koshi anu de ye koto anu ye green. Ah, me ba. Na me ne kuma na koi. Na koshi ti we. Eye koshi. Akoma FM. Ana wa se koshi ti. Fa we wo hwe se be ye ya. To fa we wo hwe. Ma Fidelis onyi ni say bia be ma no a wo pa na 70 bi obeye bia anya ofe ma enya ne sa because ene bi ya to 2 cities wo krom ma ya ton bi me no ma ya to 2 cities wo krom me say ya pa matches so ma ye nyina ya be hye dai we be hye me refi e bia me susu say bia o tro na aba yi bi o na o de beto akora ni di no wa bode wode bai no wode je ho me na me ne kwato ye e wo so jo ma bia wono na me kwato ye wode beto akora ni wo ne na kwato wo so ne na kwato ye wode ba me ne mo na ba wo ba wo de na me dia na dia te say na ya to aya ntuma ya ye fefe ba eye like aya ka nya papa eye papa wo di free ye o ba ye mo ba ma government na egu Stephanie Akoma FM. Any garment na egu wardrobe nim. Any lazy na egu wardrobe fakoto to ho. Handia dia me toma wo no fakoto to ho. I Fidelis mami mi so asemba ko. Se ya ka Stephanie e ba fie no na abrantie no a e bia wode ne ba ye no wo se fam na ot Range Rover mu na wo si fam na wo ba fie no se me pem obai me ne betna me ga sane ma we besi ana ma odo nyeska Akoma FM. odo nyeska ba akokula odo ye obuo so efie bi ma wo ko de respect be ma abusuafo ni nyina what to mean tell me say bia bano aka sa ku we chicken to say what dia ka che e bi say no ka sa wo ya aboa wo ya kwasie na question na wo question no no so question etu e dia question bi na question no so question wo Fidelis so betu ya ka che me person be bisa me sembele e ho de me pacho me refin sembele boy na anim no ho ayi bono anim no ho adan ne de akran ne kokoto hospital ye de koto odwa da ye ne kwase ada woni ubusuani wo bi yansi ho adan man pacho na me papa yare ba me de na me ni na me ko adwuma but na woni say ye de akran ne koto hospital na one catch obusuani bi say bia monana ne da hospital nti monko na monko hwe ne bi pacho mi sister no amene ne ba ne ma me ne dem papa ko e na me ne me brands enwafo yimi esi yimi enu su ne yetu kwan ko e enti me ba Friday Saturday na me ko no honom enti sika ana eka yes Stephanie mame e boy ye no wo catch am say person wa ba ntimi betua me ka free ho pacho scan wo ne ba Stephanie wo oje say 3 million Stephanie wo catch am mame 3 million kwa na me twa me ba ne ya trade to wo nyina me to hey me de 1.4 Akoma FM. ana me ka che ne say do ba hospital na me ana me to me do ndi do ba na me ka 1.4 be na de ma me handia na me de ma wo su sika yira 1.4 na me de ma boy no wasia timifo ma me de catch me wardrobe wo ya ma me to me mpaso up to now wo ne akura ne dada mpaso because me do me nana no na wo ayi me discard me de apuna jawa na me ba na me discard to no ne ayi mo 1.4 me ko bi sa hwan ma
na ade say dia wono na yi fa fa kwama am die me no na woda em ha me wardrobe me obi nkom ana wo so na wardrobe no matoto ne em bia ma me se da ache se me ni ho afa Akoma FM. nti wa ana ewo ho nti 1.4 ne de meje mana sa wo bu ade ana nya wo na wo fa ya 1.4 no oh ma ewo me say wo de pono ni ja me bia me bie to ho ana me koye ma me slow me face bia ma me ya badwemba me wa akoma meti ase me ba ne wura de ma me wa kitchen ya ade no akobobo 1.4 jiwusika meje na kono do meje na kono so papa frame ana so usika ana me si wo ska no de ba ya no 1 city to say bank je wa ko yin o bank 50 cedis na me na me kura me ka say what dey kwa akoto ade ya mo no na ma me nsesa na me fa gu me ho ana aka chia me say this can ko show wardrobe no wu na so obi be ma wa wu so wardrobe ma efe ana adi gu Sunday me da ya dem ho na fra me so sika ira ana so ni de ja crocodile tears so say de ja me ka chia me so the 2 million e ka ho na 2 million no wa hu 600 aka 1.4 ana me ka chia say 50 cedis na me nko a me hui o se a me nko na me no wa de dem ho na ya Akoma FM. obi ra obi hu say ya hwe say dia wona ba no sikra wona nya fe fida ya fida asanya fe Akoma FM. obi ra obi hu badge akora nya akọ ne sane dia badge akora nya akọ na ne hwe ba branche say wodi aso badge akora nya akọ no I don't know who say Nikki Ashaba Guinea ma obidi or this car got to a drop be ben am ka some cross 2 million na kan wa say me hu ye me ba be ka chance me ne dem kwa na what dem want this cannot dey coffee le gas me first can e ma no ana me ka say scan me 5 church ko ma me church say dey ya me ne dem kwa na what dem want me fa ne ma na mu mu ha na ka wu bu ade a me kura ma na me ka di agro na wo ka di agro scan me di ato but ayila mo doso minim say bia akosha bat house obi betimi afa wachi but da bi o asema wo kai wo say offense kan de ko ma ba no dia ma me hu say wo fa de ko ma ne say akwala sa wo mfa ya wo ma me kan ya no wo nwura de mo nkofa ma esa jiwusika ko betimi afa ko di wa bra na bra che ni ya wi sika pacho ya wi sika bra pacho baby kuro na ode okuhu say ne ba ne disca blame no on fenipa kula na say madam ho say so for mama tie dia ba no kan ba no wo say baby okọ obaya dai me na ma wo me ba me ko fa na ko me fi obo mi dua enti wo se na ne ba na wi iska e da blame ya o sa mo dia fe wo na wa wo ba nse no na wo no fe ne na kono eni ni jimi ni kwasie ni mu bia ode te wo mama abuo mama oye be ma be ma de so wo ye pani o so ya ebi ya kudo na chiki sana na wo kana aya na ye tie na wa wo me aye ya atade sa na Fidias woda wo na so atade wo sa kwa ni sisi amena metoma no a woda wo na so atade ba ye sa kwa ni sisi ada wa to tade amre no ma won to bi mre da wa to tade amre wa to tade amre no atade am wo be isi wo atade ma me Fidias no kwoti ekuno me ba no kwoti ekuno atade am me ba ni de bebe bia ye na fuma wai ni nua eba wa shejai ni nua ba wa shejai ye no ba no na kofa ba ye se wo kwoto ya na se de blaham dia atade a ebeba no na se ya de ahye baby ni akora ne de anante kaka de na wo se de ahye baby ma se menya akola meto ma wo nan na se fosu ntade wo na fosu atade wo ho a obi de blewa a wo hu na atade a ya use a egu ho mo so no eba atade bai Bano wo be jai fit ye Stephanie na wo pa oba bia tena na asa de ma me hu no onye me boni da mi kan chan say o ka chen sisi ya me twa so oye da ya ha Stephanie ka chen say empem baby ntna me twe me ho aje say Stephanie ka chen no wa wo ma me ka chen say ke wo asa wo sa obetwe wo ho Fidias kwabi jesa wo da kam asa na be wo sa obeto me se jam me mama me kwabi jam me mama me wo ma me na oni mafutuo na asamba no aba bo so di wachi ni wunu aba no enti wo so ya gangali a kwabi
be me no me and you be shed dress baako. Ransford. Ransford Messi. Maame ni si jai ba no. Jai no. Mrs. School mean jai school me da so ko. Me ya me da so ko. Mama. Me hu kwa na nketo omo opale wo meto. Me ba ni ye bia me pe. E me trase me. Recently I the hospital. Me ma me ba ka che me se boy bi wo boy ne ba ji ska ekwoto aduro mai. O ka che nsan ka boy ne kura na me ware na nko pe. E we na che se ne school asem. School asem on to chicken mama. Why ni munyansa on to chicken mama me se me. Mama was walker. The friend ba am dia meje. Wo de kwatani ba meje. Wo de ba fine ba meje. Wo de atacha ba mi ameya ye flo na ma. Afi chicken so ka to video ka chwe. Wallahi mama oye nipa o wanye bibi. Fedayos oye nipa. Oye nipa. Mame, sorry, Mate. Oye nipa. Kwa bi na wote wo no. Dem pabu akra mi hia ne mekwan no. Stephanie, madam. Ubejai ko, ubejai. Stephanie, ubejeje me. Ene moja flana amadi no. Yendi moja frabia. Yendi moja frabia. Ma report to ham dia. Mema ye jeli ham dia no woda prison one ma suma dum se onkokwa bi ho. Ye jeli me sa di o say anya me nko ane me oba. Mi wu abesi anya nko ane me ba. Jeli me nja no me nim dia wa ya o. O ka se. Mama why you for mesra o. Aye figures wa wo foforo. Figures wo ba no wa wo foforo. Wo bo ni say na no so bring no hwe fam aka ba yende. Ande a wo bo. Wo ya ba tanya to bo se. Ande me so be ja kwa. Figures. Kwa bi dia me de ba ya wo no. Figures nya bote. Sila wo sai. Abata wi ani kofi asamo na wo me. Sister. Stephanie. Madam. Edi Stephanie nya he. Edi aye de to me ya wo ya de to me. Okay. Enti di de to no no nte ye. Na ye kwa. Okay. Mehu. Me pacha wo de mo ho me kakra. Bepo ani wa mu nisuo. Ayi ba Fidels me pacha wo ba no wa wo foforo hwa akora no. Wo po na ni so biri no. Meso. Wo de ho meso me ba. Ho meso me ba. Aye 21st clinic here. Wamo eye sciatica expert 21st clinic. Wamo se adawro ma bomodia na ebra na chese eneje. Ye show sciatica. Yade no ye betutu ase deku de free ho e de amount. E free wo to ase de kosi wona so 21st clinic sebra yade bia so to ase. Ye wo fidia ye de sa yade e wo ho. Na 21st canteen so de 7 am pepepe. Na aduane no aye ready. Enka do me market video dan mu kuma se show overseas so tafa radio. So nyane tachi ma go so ne se hwe 21st clinic. One badge so 0540 311 311 0540 311 311 me sciatica expert bano bano entete bano Fidayos bano efia wo ko yase ye nyew wo se chinchira sa ayi Stephanie ka tell so do media me so me no asaba na aka ne sa no ayi ma me nim tete yanko watu ne ba ne fo se me kwa ho ma yi wa fi mo ba ne kwa ho no ma me ne ba no kasa ma yi wa fi ba no ma wo ba sai ana won sai ba no wo ba sai ana won sai ma ejina ne ba no so se ma me no wo ne ba ne 9 months me ba wo ba ya wa kwa modina ba wiase no se wo dru maybe no okofa oba na wo se wo mpesa ofa sa ba no na wo so opa wo be ka dia asem na kire no ma mpacho mintimi nsine kwan ene media besi media kwan wo tu nya dan mintimi nsine kwan wo tu nya dan nsine kwan wo tu nya dan nsine kwan wo se me na fio wo se me se fio ma mpacho akwan nyime ana meka chani se nyame anaso wo ye na manhwe na dia ne betima dia na ya ma me ba no 1 week 50 cedis no Kobi 1 week 50 cedis no metimi ahwa me ba papa betimi ahwa no metimi ahwa me ba papa betimi ahwa no akule me hwe na ahwa ne de oni wo de
Let oji ba ko pe anu okoda hospital am dey asoto ba ko. Akra no hwe. Pacha. Wo hwe ne kama. Pacha. Wo twa aduane ko fie. Pacha, me mani beska, me twa aduane nko. Me diska ne manu. Madam, ye me wo ye no. Ana ma me no kra ni awa na kra ndidi. Ma me ne nkasa. Wo twa aduane ko fie. Me send this man ba. Na kona mfem fa wo no no hwinim. Na ambulance ma fa wa ha ma. Ha. Bano. Ma. Wo twa aduane ko. Pacha me twa aduane nko sika na me send le manu. Sika no send say. Pacha 50 cedi. Na watwe. Pacha. Na watwe 50 cedis na so. Pacho 50 cedis no say ne ma me week say me hia bibi a me nka ntre no eno nka 50 cedis no ho me hia bibi na me ka tre na wo send e no ma me wo send e wo mama me wo say wo send sika me send na me kwoto ba da say me kwoto na no bi say me say na me say o papa na send this ka de ma me ana papa ka chem say dey no send this ka de ma me a me nka ntre na me so say bibi a wo me ho a me to bi a de your papa na this ka ma me enya me si na me de beto da be na waka who na waka chile me say boy ne send week 50 cedis and am beto akra ndi o ma me so kan e de na dia da na so one Sunday ma so one Sunday ma me catch me me sabe se me bo play na boy no one sharp la ne me ba ne da fi se me hu ne tazi wo fie ho me so ade ma me ho ne me wo ye nti me na ye ade ma me wo ye ma wo so no ade ma no da bi oyi wa no te pan ne bi no to de ba me clear ne nyina to go koto ba for de ma oh that be Fidelis me pacho wo be friend mama mama me pacho mo friend mama ne mama sisi a wo be di dia ba obi afo ba ne mama ne me kwabi kame no be wu ye kobra kwabi kame no be wu me yan mama no nanka wo mama ne wo o sigira ye fama ne ben because I know dey o sigira ye mama ne ben ya no dey ma Stephanie, madam, wuni ni bajaya na wuni ni. Madam, ye njai. Obi enim dia mekwa. Okay, ati for the bus center, eh? Obi enim dia mekwa fa no odi be ya me dia me hu se ya ma me na me fa. Wo ne na efla. Wo dia me ba. Am dia wo ne efla, na me ntumi na ntemba ha. Me ne efla ka bi. Oh, I Fidelis. I don't know you one side na wo pass mo. Wo say wo de wo pass ni no wa. I don't know you. Am e prasi bi Fidelis. Oh, ay mo ba ji akwa ne mame. Mo ma ji akwa no mame. Akoma 87.9 FM. Sofo. Aha, my money. Fidelis adan. Akra no na wo koba na akra ni free hot for ma. What the baby for? Eye nim say ya, what the baby for Fidelis? Akoma FM. Obeye sa de bim na de bim de for. Ma me kasa wo yiyi ano. Wanya de. Yo be di me sia ko. Ha da. Inside the bus center, one of the best man capsules, but Ben may be a best man capsules. Pharmacy can cancel be a bit home. Daniel Ba and I have made Colonac Misty, 1 year Benya Bisu answer shoot a hole, and the inside the bus center, a war. Aye, Fidelis. What the bim bedded for? To whom Hansa Street, and I been with each other bus center for one number. I was 0208 288099. 0208 288099. Kafefe was it talala kafefe capsules me sama entokwasi animo mo hwana mo kafefe capsules yema mema na afen so ma bema esiesie o na akoda so esiesie no eno timi se wa da mamo sa enka kafefe capsules ne bi Daniel Ba kwale na Fredman skin so keba smart bobo asese wa eba mapo Judas Maskorongo osko bi kwakọ fre 0207 183819 0207 183819 Charistic Ventures one more enu pazar mission in the G capsules wo fa G capsules mi yenu zar mission 3 cups na dia no enemu san ya dia syphilis gonorrhea wo de po ani nyina ebe free ho na bibia aye kama zaman capsules bema
Bema numbi ubenya wadi anopa mienu awia mienu hindi eba mesha so malaria fever typhoid na chese no so wanumbi okanshi drugstore in pharmacy chemical shop ubenya bi for 0246 348334 0246 348334 3p garlic mesha eya ebibidro mu wonpam je na esa yade 3p yade garlic ena ye Daniel ba misia ba kwale na ke ba pedank Angelo so benya bi for Work Natural it was 0248 928 928 time about center the TIME time about measure malaria drought at wanu wa 20 minutes no be KJ ba capsules so be immune system no emrama bi jana asatoso na akwaja hye kwale na ke ba danimia heba misia ba PFA may ozone scammers apedank obenya bi friend 0244 417669 0244 417669 achamfo ba say wo bubu gudemo eyeka kwanhia ofisu na behwe fombra wono mpeni obeto de ama wo spinal cord na to chema ukotodwe wono mpem ye ya struggle no wi dam efam ya de stomach ulcer wa ye mre wo mpem wo sebra Bible center wo kumasi atoso agogo hospital na nchantema community 16 lashibi wo ban Bowers Club 0244 083482 0244 083482 Jagris Fertility and Natural Health Clinic wase awaye emafie wo peba wo pese besu wo fia bra Jagris na babe so e wo fie yade bia wo ba anase be ma ye be ye fri ho na afa ma wo ye de mpai bon so atato eye Jagris o mafodi o mo dance oboni na wo nta enu nti kwa ho ye adwuma fri da dwada kwesi mimene da no pa no nwotwe kwesi anwumre nonum eye wo kumase kron mabo hia ye ne adonko factory di hwe no enkan ya denta SDA takraze banchase so me Mesa Street for 0540 0543 00 9445 0543 00 9445 Daiwood Eba Hospital what the Daiwood 360 capsules abasisi yade ahututuo mesra wada obane bema obi anombi Daiwood ointment facial to apostle wutumi dia sa wa fam be na fe wodi atwea Daiwood Eba mesha so malaria fever wanuma to wodi no shane so ema me heba na pharmacy shop benya bi for Daiwood Eba Hospital I was 0244 886437 0244886437 Alaska Star Enterprise no the original wallpapers aba wo wallpapers nkwana de udru adrumu a enko ba bia original one no Alaska Star Enterprise ana de aba Mrs. Anoche Plaza ye be Prudential Plaza wadrum for 0554114878 0554114878 Sub Solutions Limited was in adwuma bi apio 300 job vacancies enu tibra Romania Czech Republic and say Ukraine yen ane de obekọ wo won san dwuma woni san dwuma wo de bra na ye de obekọ abrochiri na so akwa ye adwuma ni bi nursing training opportunity about Europe for Sub Solutions our 0507 835 0507 835 etifo emu ayere entrokwase ne mu ho yaka say bano ebusuafo so agi wo mu ba bi anye na ye kwa abayaba ye ne wo mu nyina so bewrem Amanfui Maria dra ye bohu dewu anytime heba mixture time heba mixture na me friends so antoa edibo ye dua sese ye media akra ne sija achi hono ma na omo hu meba ne wo fie na papa ne se wo bisa meba ne se wo ye school ni won ko school no meba school ni awale opede a meba ne se wo panimi enu nyina entinya ne ba ne fort na me see you mate to mba no mse wo mo abeje atum be ma ne nka ho na me see na me se ne kola na me se ye bete ye nka ma
They wanna me ba ne nyamo ye me hu 1,000 wo boy yi ho. What's it saying? Me hu 1,000 e wo me ba boy yi ho. Day one boy ne for 1,000 me share me nsem. E bia no odema ba no. Odema ne ba enye sa ne ye no. Me ba ne da achi bi obetimi de wagina ba bi sa o mmo na akohoma. Me bi sa ya si week bia o ma ne na mkacha ne yimi kunsa mesle no papa ne yale enti se ye chi akola na nhwe ode akola ne ho areho bewu enti yenya akola no na wonhwe hamdi a na hamdi a nwunwie mama ne ye kansa uye obi kura wo bete sa ya ba ho no kola no anka blefie Akoma FM adeche na ne maame ne bla mu ba ye no mo se wo magye atum nyinsa ne ye wo ma na be ma ne nka ho bi na omu hu me ba ne wo fie na papa ne se wo bi sa me ba ne se wo ye school ni won ko school no me ba school ni awale opede a me ba ne se wo panimi enu nyina entinya ne ba ne fort na me see you mate to mba no mo se wo mo abegye atum be ma ne nka ho na me see you na me se ne kola no mo se ye bete ye nka ma de wana me ba ne nyamo ye me hu 1,000 wo boy yi ho o se say me hu 1,000 ewo me be boy yi ho de one boy ne for 1,000 me share me nsem e bia no odema ba no odema ne ba enye sa na ye no me ba ne daachi bi obetimi de wagina ba bi sa o mmo na akohoma me bi sa ya si week bia o ma ne 50 cedis wana kan me ba na kan ye na ma ni nyina nkemfo na me nka ne tenten akola na mia na me hwe no sa hamdi abeka no kola obegina nyankopon ene ne sala na wo ye anim aka no kola bisa ne sa menen boy no hwan am Fidels ene ye ne wo mo edi nkomo Ransford Bano e ka ho bi abusuafo no bebre e wo ha say but mami bra Stephanie mami mi se wasem we e bra Akoma before wo mani nyina wo mi wi a na mami abam before wo kwa ho Bano no na wo som nkamo kama na meye edi na ma wujaye me hu ni nyina na meye di na wujaye na meye di na wujaye ba me ba fie yetu be bia masalachi no won yetu ye efie kura enya amu nyina na ayo 11 anase ya fasting na na ye na wutu ba bia mebo munya kramofo me ya wo me de ba ye be convert be ye kremofo metias enti ebra ye ise mutu ba bia masalachi wa na chese jankremoso ye ba ye no ye tifie ye nyina obi a nyanya me kwa na menye ye nyina obi a nyanya me kwa na menye enti o majan ene ye wuku ya da utie Maa Akos okay wo de mama metrase mame mama omonta se mame na me wi a Debbie mami bisa ne last mami bisa no wo mu nyina beba wo de wo ne hawo ai bano se sei me mami abetra se sigira ye wo jai ba no ana wo ne ba no tena pa cho me se wo ba no enti so ba ni kaso waja wa preso wo ba ni kaso wa ope wa obewa no na se mami no ke so wa ba no se ane mami se Debbie ade na beka wale na kofa po beto asantemem na me hu se po ne da asantemem ma wale me ba me pa cho bra mama o ma me mra ai wo dia sister di obebem obi obebem am dia sorry what's up mama sister net say mama tell how mama why pacho mate wo ba ya bisa wo ba no wo se chinchina che so ba ne so openu a Akoma FM mo so me ono aba wa no so ma me so ma ne hwa no a ene ye
chenchina watare ho ma me afutu obai na di tu bai me pa che o sa o ma me ne so ma akwala no ne ntena anya dia me so me pere so ne akwala ne ntena na akwala na wago no de ye nyina ya dia ade no wo kone se ye se ye hu dua be wo ye chi ase ye ntwa so enwa so no ye friends enwa wo don saka na o ka komu a o be chepa nsa na watene aba enti di pa no wo kofie no wo si kwa no ya anyo wa tu enti no me dia me mpene so akwala ne ye me na no se nyame ya adom na sakwala no kosua me dia akwala no bitifie me ba wo nso tifie be dia akwala ne ya hwe no akwala ondru ta ma ye tena wunya ne da sabe asa wo manufo ma no no me so me manufo ma no no me se me manufo ma no no mo so manufo ma no no enti akwala ne be je no na ma hwa ma adie efisa me mpaka sa ye be fie ho no be ku ye me ti be ma ho se de wasi aye kwa no wunya akwala na wo be poison no enti be je akwala sister ma me nka na ya sam be gas ya sam so efisa de waje no shira me ye akwala ketwa na me ka nya me kunu nya me ba no me de ma no be tutu apampam mama sister me poison akra na boni ni ho no di enti na ususu sese odi akra no muja akra no ma na obe poison no me pa cho ne ya wa ye na akwala no ko ho ma ye so on fa na na me bi so fi ada me ma ho ko si fi ada ma ho prenu ya akwala ni nyi sai akwala ni nyi sai sister ba yire mi akwala ni nyi sai o da ga no akwala ni nyi sai o da ga no akwala ni nyi sai ku so anya ku ina ga akwala no ye ni hospital na Mama, munya buto. Mama, munya buto. Akoma FM. Me shaka wani saya kuma 87.9 me ma me na masia enka je ka wani na mahye adwobra o aye adwobra mama ande amamu fie da eta lo obi pe no me na de me juma ade obi pa ba na mama Fidelis ma yenwe ni sei Fidelis wo bodua mama wo si antonyira ma Fidelis wo bodua mama mpacho me modua na so na yewu anya wusuru wo ba ne se wo bodua mama Akoma FM. Fidelis wo bo ma yehunu se wo bodua na fe yehunu wo ba ne se wo bodua wo Stephanie wo se wo bodua wo kan say na di hu ura wo mo me ka so wo di baby sino sa me kwa no mo say ye bia ba medane me ka say o mo fa akula ne nsan mlafie na ye nkwada papa na meji aduro na sen na nsan na o mo de akula ne be ko baby o mo fa nkọ me ba ne epese wo chile me say ono na di me ba wi ase ge we pese wo chile me say ge ben me we wo de wa de na me ne na nkasa wo fon so wo react pese de wo bi conference call no ma wanka conference call na se wo bu ade mama hu duabọ ne fare ba ya mo be sori wa bra ye hu duabọ na se o enti ye nko enti ma me ne
kasa no ana me say am dia fa phone ne ma wakuma na me kan chen say mo Akoma FM say wakuma age sister ma me bi obeka na yeye unya to ba say we kasa te say dia wo ba fie ho bi wo boy ne ba fie ana me kan tell am dia say so mo dia akola no e fula me ba fie me mpene ti sister bi gina no sister fedua bo hunahuna wo mo because sabi obi be fa wo ba no wo say na ya na me sister me ni mo yo and wo say wo de ka ba ko no nso so na me say wo de ka kire me na menye nti o ka sa kan say me telephone no na me say ka kire me na menye no say ka say antoanku wo mo wan fa ba ko na nso so de ya na me san fle ham dia okay na me say wo de akora ne mo de akora ne flo ka ko ja achewa antoanku mo we say we I Stephanie wa ha wono ne bodua ne go na so me hu sasa no wote no anase say ne sa dia na chesa problem ne ho age say bia wo de ba ko so we can't one ankwade enya adwuma enu ti omra mama Akoma FM ana penimu ne ka kire me say Akoma FM mo be fa ne sa nti no wo de men sense no on kire me say de esi ya no okay ana me ye ne okay eti wo dane wo penimu bi ma wo hwe nsuo gu ho but wo gidi wo nyi ni say because every stuff Emra Stephanie catch you say. What say you fair chile kwa kwa Daniel besa bobiem. Me catch ne say na me di nwunwuna no. Akoma FM. Me catch ne say wo mo fair chile kwa Daniel. No ne boy ne tena me ku ne boy ne mienu. Okay. Ayi Stephanie. O adua no wo na o ma me born force gu wasum. Say no obo no. O catch me say ya ye de akura ne kwaja achi won say de akura ne si won ma nto ankuye me ka ho be ma ne ka ho me kuma ne ko bi a o ka ho. Okay. Ye dru fio na e kasan so frɛ me say de oba ma ya akura na duro bi a nto ankuye. Antoa no an kai na nto pepe. Okay. Enti ye be hwehwe se bre wo mu kwa nke frɛ konfo ya bi sima ye frɛ no because aduabo no ni the main you know ye mi sa ne sase ye ka ne sa eye adwuma ana enya adwuma no achi kra no wo so kodane me ko fie no wo gidi ma eno kra na ayi hwe wo dia enfo woni ba hwe wo ko owura na ya mo kan no na ka no kra fa kire me nyame gina nyame anim ne wanim me ntwa ntro me ko ye no okay me ko fie no me susu hu kire wo bi wa adwuma mu sai me ba na jeje me ama me Akoma FM inti me se nyankopon sai on fa nche me de me ye no ma anya de betinam de nwuna me ba ne ko inti eye bone ana okay na nipa ne so Akoma FM okay enya sa na me customer no e ka kire me se ma me nka ba ko ne nka na me sa na me kusumi no inti me ba fie na me san susu hu kire wo bi na nipa sister Fidel say se beba ne sa akora na se enya adwuma Akoma FM dane na me se minimu dane okay menya ne den no se me nsansuo ngu glass na me fa bidie ntu na me mu nkotodwe okay me fa me nsa mu bo na o kire me sade mti anwumele na me ye kula before okay when you dia akora ne to no be ba cha me ya ena sina when you dia akora ne to wo na akora na ye do ne to wo na bodwo wo mu sa me de ka me pepa enso inse de ma me ne ye krampo no chasa kwa ne kra ne ho do kra firi mi mu akra ne ho do afiri mu eye wunu aba o adan wunu aba wunu ya se sei na ne eye chef se de aye ni na ma me na ya kwa to akra ndi o se ye to VIP ba kra na wo ma me nya ne nwa no nti ye so se ma me no still na nya de se ye ni bibi ya be ye fenka ne ba ne wo ne ye ko hospital mu wo akosi se akra ne wo ye enso de ye ni na anya me fe wo na akwaje na wo na be ma ni kira ho me ba ne 40 days oya ma me oba tayo okay mama me na ya bi nkasa se mana fe ye ntie ko fo ye bi mama na prophet asem wo ho yes so yo oba pa we dia wo ba bi me house ma say bia obi bodua na okase wo ye se ni se ya antoa enku na wa fa bibia asoso a me pa chaw aya adwuma ana enya adwuma di se nsori gada ba bi no afa no ne de nya so nsori te se dia o pre dia bi akora eno ano no afa okay na osi owie ya no so che se de wusi kwada na no me ye hwe na se
ye nsu no asom ebe ye adwuma say na wusi dane no makofo ye bi nti sa dane a enane ya ye hu de ebe ye me ba ya misusu chile nipa kro no fo no pen we me ba ya misusu ho chile nipa kro no ana nipa ne se ma fa ba ko na nsoso kula na anhwa na ye adwuma enti mensansuo ngu glass na memfa bidie entum na memu nkotodwe na men kasa na me pa acho abufuo ne ba ya ma me flow me slow ma ye bone fa cheme na kokoda di na me hwiegu a memfa mensa muru bru mempa ne chewa na nipa ne cheme na me ye ne sa anya adwuma no kwa nso no unim na mamre opakwa bidie no mudi tum ne kwa na fa da bi no ye busu nya na padi tum so no antwa no why ya no oni konfo nti na wokwa ebi ano mo ye ne fa ye wa mamre fa ko nso no wo konfo a ke wa mamre da ye ebi kwa na fa nso no oni bidie ana ebi o ye mfe nsa bubom akoso de bia wa ne akope the glass no kwanka di go kwa mo dia enkede Akoma FM no a glass na wo dia gum ne dia enya dwuma okay nti say nana ya ba ne dan Akoma FM ene yo mo asem okay nana ya bi medase na de yi wa wonim nti wo de ya bedi nkomo nana nya me hira o okay enti ya ne kwafo ya bi na kwedi nkomo videos anane mate mama enti ya beda ne me ne problem woni how ma me ne how wo be gina ma me ya dane bibia kama okay medase say wo se ehwo no woni how mama sister asem na ba initially ana ahyase no ebra mu no say bia efie na amukomo no yenko ada ne mo ansai wantu mo bayifo me pa cha na bayi me pa cha ebra sa me hu no na o se uniform na me ka kire nse na wo ko school no amanye wa hase no so wo ba hase ana me ka kire nse wo ko school me kunu so kan ho me ba pie kan ho na we so kan ho na na wo ko school girl de identity na wo pa na school ni awale no wo pe de no ka kire nse wo pa ni mienu nyina bi enti ancha kura mimi so ba hu so aba hokura da se bia na so ba na jo so tete o minim enti ancha kura na mo di nyinsai no abeto ye ni mo ya so ya ancha chema na office ma hu no ko hope meeting ka se ye ana ja na kura ni kura ni gitu ani ye de ko to o minim se ya bofra na me pa chole de ewo ho no okay oba Ernestina woni ye de akra ne to wo mebo a ye ne to wo do odom gitu mu mi je odom gitu mpa se ye nyi akra no wudin fra akra ne so mebo a but o say ne ho dra free mu. Ye fini so kra me pe. Debi. Akra no within that so I try sign man. Ye fini so kra me pe. No na akasa nya bi no aye. Wa ye wo bi pa wo fie. Nti se we se obi anye bonyini o. Ye wo bi pa ana obi ye bonyini wa. Obi ye pla na obi anye bonyini. Oje bonyini oba wo. Eti so pa ye nya sare nna no fa man. What no amfa so nya be ma no. Wo se nya be ma na share no. Akwa ne enya no di ade na ma me. She aba wo se tuma moto bra no tuma tu si bi me ba. Tu si maje. Okay, mo de mo fa to ba no so mo jame for to ba ni nyina wa ha oba Tiase ba me na yenko ai na menya nwie na ye ba ba wie kwa ti be se wada yenko yakọ Charistic Ventures yenko na efi ha ye she pop just anya sam ketua na abrabo ne ya ne mu nsam doso enso ye den ya me fa to ye wi ana de ama no fashion nsam mami je ye wi afama no yenko na Are you a talented kid and believe you have what it takes to participate or win Ghana's favorite kids show? Then grab this opportunity of a lifetime. Auditions begin on January 4, 2022 at Mickling Hotel, Kumasi. Connect FM in Takrade on January 6. Accra auditions on January 8, 2022 at TV3 Executive Theatre. And the grand audition on January 11, 2022 at TV3 at Disawe, Kanda. I am a vegetarian and don't see me beef. No matter how big you are, I could end up with the fruits. Come and show your talent in dance, music,
art, comedy, and any form of talent you may have. See you there. Every child is gifted. Therefore, we are the massy. Someone your braid Akoma FM 87.9 FM. Na samre ya ne ban heba e ba twetwe nkomo kakra e bro yen was amanfo je omani an bebre na so akadam ani je no dooso amanfo mpoma ya mre omundo mpema ya mre an ebisu yare pa ebisu antumi ampio num se bro yen bi antumi ampie bebre antumi ampie nti samre ya ne ba center ni MC asebu e ba twetwe nkomo apom de on every ban heba center MC Minia meda wasi bebre we dia enaye afofida yesi whole day ene sa netie nanso ye de enchia efri ban herbal center afefo from yewramu nti ye mo bia afri chiapa sa gyanyankopon aya adom no asade afefo fro asama ya yewramu etime so afise se ya sa yewramu ye mpese ye de yare ene be hya ase da bi ye pese obi anya ahoto se de be ya afi ya yewramu betimi de abo adwuma na ho agye dendenden watimi de abo adwuma watimi de ahwe wo yire no ma enu nti na ban herbal center ya ba se nenso yeguso ayeye adwuma enti de otifia holiday nyina no ne hu tutu no nti ban de chese wani holiday ni bi dabi oh ene ye yare enti ya ni bebre na academy se bebre na academy eye no kre anti esa ban de holiday anka bebre na so bewu eye no kre enti mesra so utie na ye ba center aye wo atonso awogo government hospital ho ni nchemu no futukwanda wo fu anim tenteso a wo ba beto ye mesra je number isesi ai na fe yan hyase ne yanka na dam na woda na wo yare a ho tutu wo no wo de wani a kire ba herbal center me pa cha number ne ye 0244 08 34 82 0244 08 34 82 and yes I was 0244 988 004 0244 988 004 and ye tigo ne 0272 50 12 me pacho ye wo atonso agogo government hospital ne nchemu ye mfutukwan bra onim tentenso wo ba beto ye signboard wo ba signboard ne fie na wo no na ye ba herbal center anatemanso ye bie bi fefefefe wo a ye wo committee 16 lashibi a ye ben Bowers Club ana Bowers City mesrofo ani kire ho na yare bia edu nya no wodu ani kire ba herbal center ubenyu ahoto sabre ya minu awo kan enya bibia wo empanimfo bebre ayare enkwara bebre ayare hyedem na yare a eyapa wo wiase pa no ani kotodwe yare ada se dompem ana kasemu yare se eyewa na bia na mekama azam se nipadua na koya se ka nkasa no se ka ni siwa wo de opa to petrol se egum se tais ni nya dudu si fomu a oboa enko wo na so de petrol e ba ye kra se de ya untimi mu we de enko sa na nipadua na ye enti se wanhwe wo ka se ye na se yare ba ka se ni mu a obo se da bia no abrabo ni nyina ye basa ena na wo ha tutu e kina na wo ha tutu enti wo yare bi wo te se ataitis yare bi a ye wo bebre yare bi e ba wo so a erere enipadua na erere ka se no dompe no erere ama ukotodwe ne kura na ebutu so no kache erere ama ni free so ntu behu se ukase ne na ewoso dane da nyina wonam na dede aba ukotodwem I say car enya no na magogro etu behu de hwefo ma masa wawu etu behu kanye adotu fo ma wawu etu behu se arere ama na to kasa to kasa enti da bia ne da nyina ne kasa ni twi kasa nani enti na ma ukotodwe ne etutu na unipadua ni mututu enti abre nyina na wo de bobna eno na wutira nye ya hu ba center ye wa tonso agwa ma me ahwe wa hwe na wakopie sofu bi ana odifo bi na fe wo kye se yato adu na so enya adutu wona na bi na ye enti mesraw afu ye wura mu mo obi anya adutu obi a fo ni kire ba center se wo kotodwo ne sa honhono se kasa no ekeka ewo a wodo wani kire ba center ade ma ba center da so nko ne se yen ye de haban ene to so enti wo ba ye de aba betu kotodwe ne so ama ho ato obu o sisi yare da ne da nyina wo tem wo bobra ni sisi ye ne ya ni sisi na echim mesraw furniture ba center wo atonso ago wo ba sisi ne ba bia aduro bia no ye de haban na bi eba ma osisi no akọ ama ho ato obu akodi agro akobobo wanya nkwanhia ama ne na no kasa na mu abu
Bible center ne bia wura hɔ a yɛde haban ne to akasɛ woba yɛde haban ne bɛto kasɛ ne so ama wobɛhu sɛ kasɛ na nkemu abu a aikonkɔ hɔ no wobɛhu sɛ nansa akyi na kasɛ no to a anwasɛm a wɔba Bible center no enti ɛndɛ yɛwɔ dwuma deɛ yɛdi dwuma ɛwɔ ato nso ago yɛanye yɛahome enti fo ani kyerɛ hɔ na sɛ wɔkasɛ ne mu abuo wakyi kasɛ na ɛyɛ wo yɛ spinal cord ɛna wanya accident ama ɔhaw aba ho a bra ne ɛmfa haban toto so MC unim holiday nso nkrofo bebre wo fie nti number na hu hia Akoma FM Bible center your number no ɛyɛ 0244 08 34 82 and yes our 0244 988 004 and yet go no 0272 50 00 me say you atonso agogo and yes our temanso komi 16 na make say on say dan da nyina no ya na ye nkase enti ya boy abaso kra na nsen eye Simba Africa ehwe mu ano mo say Ghana ha nyina no ene Africa West Africa enipa a wotimi hwe nkase oka nkase se oka nkase abomu am nkase ya ya ode nkase kasa ono ne ba center enti age abaso bode enam ye dwuma panti eti mesraw se holiday woto na usisi eya oya ukotojo ya oya ona ya oya wa aposo nyina tutu ana wo dwen se awie ya ba da bi foni kire ba center ni ntu nkasem ya re bia na ho nto dan nyina obi wa wanya stroke edadam stroke bia ye obi abraba ba center oba ye physiotherapy so no ye be man mfidi a wobeda so mfidi ne betwetwen ama ho ato ubeduro enam se yare ye nti doctor nim die mu abi ward ewo ho enti uba ye wo ward ho female ni male ward ba bia wo free base kwa wan doctor beje wato ni ahwe kama ho towa ni amu afa bag na wokọ enti ba center mama musa asemba ko ebi se doctor sana oye ndompem adwuma na numbo odin nti bebre na aba kro musuro so on ba wan hwe ka mbabo no omuntimi sa na etia na enne ye holiday me ka no kra kire ubedru ba center ye card kra na ye di hwanipa ye 30 cedi 300,000 30 cedi 300,000 30 cedi card obi dia brosa nti ba center de doctor so ono haban ni nyankopɔ de ma no nti uba eda fom fofo ye pese ho to aduro de go no ye ntimi mfa nyere eye wuntinti ba bia wo bia no bra ye nyi sika bia de ekuta wo bia obetimi ahwe ho yare wo ba center sa na yetenti de omo keka bia abrochefo bajo mare sa na wa wo te Ghana yes o say me de me nua bai ono o UK ni sisi but me anam sande aduro koma ne ho ato no eti so oti kromo abra ne enhwew afa obi ho a edam wabodam o adwumuhaw na se wo so a mesrew fa wo nua ne bra ne yema na duro na edam ne firi ne so obu a composition ni minim kompo na ahye wo so a kye bra ne yema ne nane mawo na ho nto obu o osa yamkuro anadwo jeto opaduane di eno so do ani kire ba center wo beba benyu ayare sa osa na se betu ama ho ato eti mesrew enam yare abia na tusu bia no ba center ye de haba ni bia na be kama nam yare ni nyina aye de afi so je se ban de nya no mpem nko awo ye sa yare bia ha bia bronyen obi de dem no hututu no o kan se boss gaga we on hwe nye yi ba center na beji wa yare sa yes sanete eti wo diabetes wo papa ba center etu obetwa ama ho ato eti mesrew apart from say enipa wani ya oya ana ba center yenhwe apart from wani yale bia wo so bia no de ba center ye wo ho haban ya ye de beka ama ho ato eti mesrew je number yi na fo ani kire ba center ni enwie number no ye 0244 08 34 82 0244 08 34 and you was 0244 988 004 and yes I was 0272 50 00 Mr. Messeya wa to so agogo government hospital ni nchemu ho wanim tenten so futu kwan wo ba beto ye signboard ho na ye ba herbal center ana afen so teman so ye obi okomi 16 Akoma FM ye Bemba West Club eno so bra ho ye be hwe kama ma ho ato na yale ni nyina akọ na afi wo free ba herbal center afi obehu se yanwuma ye tudi wachi eye ba holiday eti so ma menchia me dofo eye me yire pa prekope rootmensa abrafi wo atwuma kofodua okọ ma me ho ana me ma Jeffrey ahobo ana Fraser Ado
anda afei me wo ohima akire Julian me chia o mu nyina ene ma ase alaba chia obia me adma da se ne be se chia enti ye ba Julian me chia o mu nyina ene ma ase alaba wuti ko kwa ni ye be se chia enti ye ba o so beje no o fa na ma akusiafo Julian me chia o mu nyina ene ma ase alaba wuti ko kwa ni ya afanu ni nyina na wo ye se oba ne be ma na wo mo bo wo wa ngo bi maame wo de ne oba no bana kra ye wote wo mo na so yi de eye wo ba no ne be ma no boni ni no ho Akoma FM ono wo ba no no nim ba bia wo besoe boni ni no ho okay ana asade wo se me yema ne manya ama na anya me bebisa me ti me yema ne nata mo no so no mo beje na eye ya me de ne be ma wo eye school ni pe school ni paint na bia wo chiri abrantie yi ye wo ba ni ka ba me ho sa wo pe me ba na me so won twa na me ba ni nwie school na so wo pe na o meye ne ho ade wan te me kasa enti awale no mu no one me ba ni ye bibi kura na me ka on te kasa no enti me pe ne me ba na awale se ene wutu ne fo oba oka o makwa akwafa ba de mu adi no mu ni nkode aka no yesiesie ne mo ho ba videos mame saboy ne so obe wale me ba na me de ne ma no na wale asiminsi ho da na che so wapo ba no mapo na ma wo mo wapo ba no mapo na ma wo mo but say na so ka say wo kranka de ne beko de wo ye ne de na ase ye ene de na kuma konofo ye me nya konofo me nya konofo wadi ko sem won tell to be 24 years so won sem na ya wo minti mi department mi na wudi na ta na say ba na wo ka de chance a wo fie wo ka de chance a wo fie man sem ko ba chi o ena meti ya ko ma chi ko papa ko ye fie ko di atama ya me wo ye peni o me di wata papa me di me ba fie o me di wata papa because bubu mo wan ka mo kampo obi ba sha fie wona kampo no mo kampo obi ba sha fie ma me wo ni se every Monday ni me ba ni na ye fie da wada boy ne ho wa no wo so so obi a wa wo ya te na se obi a wa te na se agbara no ya nya ngada o se ni awon mo nya na ana wa ka cho so ati boko so ati boko enu na ye o ye se kan ni akokọ nada ana petro so ne matches nshia da sabo wo ba no ya se captain wo ye no so timi trash ba ko wonya 3 months what boko wonya ti boko we ni se ha bia nko school na makoma nto me ye ye me ba ni fe bia na ya ma no wo ba ko kan je so me hia na me ba no ho ma me ko mo pe me ba ana me oba ne mo no ho so a me so me ba ho mo no ho so o am dia ewura ba papa bi na ogina ho no ewura ba papa bi na ogina ho no ewura ba ko school bi awie enti den enti pini madam ayu sika we nti ya wo 3 million wo 3 million oye penintia wo 3 million ani ye penintia oya kama gento mo na da dabi o se fa to kama ho bia mo me srabo mama abrewa to bu ase me srabo madam bra nie no nie mama ho wo mama wo studio ha mama sister bra na baka wo dia na me no mu ona su ade akura no omu mi enu bra dia ni wo mu nwe bobra wo mu mi enu mra na ya no omu nwe na mo mra mu better say na ye nwe ana wo mo nya to kwa no me pa cho mo titi wo mumu Akoma FM mo titi wo mumu ma me mesa mo na ni so ma no ye pia wo mo no ayi Stephanie mesrawo ani die kwanso ka no kra kire me wate modi mojafra na modi mojafra ye ko hwehwem ne kasa modi mojafra medi mudwuma modi mojafra ene wo no ma me be kofie pacho me ko
And me pacho mama me tie de nkra yi kan. Na munya ntokwa bebrebe na afi na kra de mabre. Woni wo ma me be kofie. Pacho me ne nkofie. Woni ni nkofie wo kwa hene fa. Wo han dan. Me han dan. Wo han dan. Eti se wo free a wo kwan. Me chechele wo force de wa se taxi ma kofie. Wo nkofie na be kwan. Tumi abo me dia. Se wo ne me. Je me nim je me kofie obeye. Wo ne me. Wo ma me no wo so obeye me. E ka che me so. Wo so de na ma ne ba sa o. Akoma FM. Wa so de na ma ne ba sa. Wo nkofie de che so nkofie bia mo. Abia me ma ba dia akola no me. Meta mo sadia meta mo ade bi no. Me nkofie. Obuwa. Okay. Wo nkofie. Dia wo ma me kan nyina wo da so pe wo ba no. Dia wo ma me kan nyina wo da so pe ba no. Ma eni edi ma sa me ba ni se wo nya boy no. Me ba ni se wo nya boy no. Na se o hwe so nko school no obedi boy na chi a. Odua no ensensa no. Ko tawo ma me won ye ntia akra na ko school. Me nkotina honum school ni me ko. Why na be hwa wo? Why na be hwa wo? Eni case die odua no ensensa no obi enwu. Why na be hwa wo? School no why na be hwa wo? Me frɛ me papa. Wo be frɛ wo papa? Me frɛ. Wo papa ban? Me papa. No force say na ba no ntina. What tin nyina on foaso. Me papa say me flem on foaso. Ba no papa no say we need to ke friend ntina line so. O papa wo ne pa wo ho. O papa nhwa no Maa Akos. Am dia papa nhwa no me de ne kwa wale kremoni we. Ye kwa dani dua ne ba. Me de ne kwa wale kremoni we na am dia wo 3 years. O papa nhwa na up till now. Okay, mate. Ba no. Afi na wo na obetele nsemu. Wo ma me say. Hwe wani so bia. E mo no bia me say wa kwa ne shenachi. Me say ba no. Wo ma me. I say one pene so. Ene de wayi ne nsa. Me pa cha wo ma akra no Stephanie ene o ma me akofie na wo gina kofie. Pa cha me de me nka so ni machi nkofie bye. O ka cha me say me mpembe mitna me pembe bi atna. What me say me pa cha sigina ye wo ya be ma. Wo ma me say one pene so ma ne Stephanie tina de asie no. Enu ti wo be jai Stephanie ne mo no ma me akoni fie sigina ye asebe ma. Pa cha de bi. Wo nya Stephanie mo no ma me akoni fie. Papa, mom na metina say. Stephanie, wo dey try me Fidelis. Akoma FM. Fidelis, sister. Mo try me. Eye favor me scientific hospital. Favor me. Eye malaria draw when mo tun timi ni di wuti fa na dwa wo ti dwa wo. Ba mo dia na no me favor me. Yade bia how bia no. Me so ko scientific hospital. Dr. Mibonsu. Wo be show kama MRF fidie so. Yade wo beto so. 0277 001234. 0277 001234. Kefo so travel and talk. Emiane kwa nkuno. Kefo so travel and talk so do to kwante bomodi ande kwa kefo su ye wokumase emena high tension wa fra 0241 1697 74 0241 1697 74 Daniel Ben Trading Center Daniel Ba Mr. Drono kwasem se Daniel Ba form no de eye kama ye wo Daniel Ba Mr. Daniel to ne Ba Mr. Daniel natural capsules Daniel Ba ointment Daniel Prostate all capsules wo de wo kwa ubisa uchechire mu ye Daniel Ba Trading Center ye nimno ye ben ye de bema wo ho beto wo Mr. Ba Fred Mensa Ba Samenko Apidan Adom Chemical Santase 0273 392877 0273 392877 Daniel Eba ye wa Aston Road ye Dani Farm and Bofi Pam Grofan yo Grofan Dr. Grofan wadi koko and I ye Grofan mo jadro dia ba ebe mari dia ye fe be mo ga wode be na ne ensrade adanti ni mu wo ba wo fichi ko be ye fine wo we dia be ye fe wo be ye brom kama na mom aye Grofan he ba tonic mo tumi ada ye Mr. Eba kwale na ka shamrom smart ebo bo ase Fredmans Apidan Pure Leaf Chemical Eba shop me so ye kan unse na mo gina ne tobi e tonkoto adu Grofan no Mojadro of the moment for 0244 596 532 0244 596 532 Ochia ayo tria ba pada na nekua ko tria na Pastor Julius aka tria na Evangelist Esame wono so aka tria me so aka tria wo bi aka tria na tsa ayo tria he ba pada no eno anete so ai eba bua pa oba ne be matwa no no ansuo ne fagum wo wi abono so de wo bodudu eno ano no kwale na emro Mr. Ba Fred men Samenko wo benya bi o he ba na famase so bia no me se wo da
Herbal Center, Divine Hope Herbal Center, Herbal Pardon, no, Divine Hope Herbal Center, and the buy or macro, Busakru Wajan for 0591565557, 0591565557. Nama was Sanka be fly away. Yedinia, when I'm saying you don't fly Korea, Israel, Dubai, Qatar, near the Schengen visa near the amount. When the Bev Satuni passport, next year fly away travel costs or say, Yadu better quiet. Atosu, I inside both Shumia walk. Friend 0243 42 12 15, 0243 42 12 15. Roma for the drone, your friend Ajimi Eba Mesha, Wapaso, I would to you would not pay me or you would tip out. Who could feature what a year strokes, Panaquadno, why yes, ya Ajimi Eba Mesha, beg you office, I only ya dear winning nemo, who call her banner for Master Biamua, was a whoop a Roma for the Ajimi Eba Mesha, friend 0243 1159 48, 0243 1159 48 near Rozoke Recruitment Agency, and no, yes, say, a bus drivers, a Wukra, Lasisi and Asa F, Awakata, 3,500 Ghana cedis, and the debate Yawakabasume, Yawa Ilmako being 18 Mujash and Freglozel was 0552 833381, 0552 833381, Energy Catering Service, yay, and I say Branian Wadian and my wedding or part of what door away, you know, not just Bibia Yakama, both a local continental dishes, you know, yeah, and soft American Katrina. Now you say power. Brahma Chrono main station, macro traffic lights, and Sassana Swami macro, Yanago filling station dish anymore. Friend 0243 367993, 0243 367993. Happy milk where they are lactose free, and not in penny 40 minutes, your trail milk. Now so bet we are no a happy milk. Sassuna and Quadano, yes, you will shot. Well, to be no milk now, so happy milk, dear, and crying in our obiet minimum, Yanuchin calcium, potassium, iron, and vitamin B2 and B12 ni na no ebi wom. Friend 0558 208 630 0558 208 630. Na je happy milk ne bi na enom na bibia nya kama ene eye Sugar Life Family Party e wo Ratri Park Sugar Life Family Party eye nyame ya adoma memni de di animo 4th December na ekoso e wo Ratri Park Sugar Life Family yane General Tony Concept and afei ene ye de Ghana Party in the park ye de bra wo Ratri Park memni de di animo anopa nondu ne fiti ase anyumotofo na afei so wo mu yisini bebre na ba wo mu ani ka hotel mu nyina baby amana do ne Dr. Drew nana yeboa wonu nyina live memene day e wo Ratri Park ye free screening so e wo ho eda no ye be cha de sanso na games awodo no dodo na be koso nti Face Club schools churches associations no mama modin ase wo bia be ban tentem animu ya no abeto ticket na ni ate so home na fe ye de ma ne bo de da from empanifo 20 cities enkoda 10 cities ye Sugar Life Family Party e wo Ratri Park bomadi ana bro kumadifo anu na ye Saturday ya Saturday ya awofo mo fa koda bra no obi a ye nyina ye kwajiani wodi awoba no pa no ndu no a Oba watete ya na akofi wodi di me hye wofo a wo me ya na akofi yampo eyu no obi ani we ya fenete you drop ya ko sisa wa wo tu sa fele ba wo ba pa ba omumre take it ni bi ne nyina santan enu ti so penche mo fofra wo de me de ama wi mu afre 0240 642204 0240 642204 na 0542 051 453 Bomodia na efresesia na yanko Pastor Julius mame mu akwaba na menkai for say yeah panel discussions no Jehovah Medical Center na so asene atenka powers eye feelings Dr. Chasansa atenka oba no nya atenka be ma no ne nya atenka ye de hye mo adumi sampa ba bia ewu Jehovah Medical Center na de atenka power capsules saba 0591 825365 ya Waparaku Estate Atasimanso Pastor Julius mamu akwaba na nnakwa mamu akwaba evangelist sami mamu akwaba okay any maybe afidie nim de ampa cho wo bia 3 minutes one ya let's go o ma Teresa me de ebi koda da we ne ba dia wo kanyina no as dia wo kanyina na eti free for ide na da so da kan sana ma ateke ba Minister Chief oya ntuni gese ba so otie na ni age se na me dwen wo se odo ne akono de na ho de eya akono wo mu de enye odo eya akono enkran ni enu die I'm telling you it's
it's lust. And Tinasem Papa no born or many Benjamin. Or many Benjamin. Or many Benjamin. Hey! Did you don't hear? And I Jimmy Akoma. Hey, yes. Papa. Ya na mo sada ma no den mro afoi. Sa o dem mutu den na de chemu ku. Mu just Stephanie na odo won den na de che ba no ha. Na na tua ni Maa Akos ya. Mutu mi do ya o se tutu ya Facebook mbra so. Wade ntuma material na ba ya wasema wade ntuma no de ba na ye papa. Asem bi obekebia na baba ye defend be men. O defend. Asem bi obekebia mu ye mpanin for 30 years for mrantie. Oh yeah. Ani mabawa mu mra na mi musam. Mama no kwasem pa ne se bano ne life in danger. Papa. Kuna ma wu komu no. Ya twi ohene na mu okuru mu abo so de ne ba. Ya si pampim. Na wo bisa o mo ya adwuma ne se majo bia me koi ohojo. Na se ojo a kam no te kuta nkonti ba si pampim se ya do ohene ba se e twi na bo so. Bano me tu bano fo. Mama me tu bano fo. Kira se maame no yaw na ode kasa no ano ode. Me kira se maame no kuta tu bi akura na. Se bi mpradua so obe ha se de wo si awiata so obetima ya obi. Bano obetimi aye obribi amna nyan ma obia woni bad ne ba asase so opeba bi de gina obia peba bi de ba agina na maame mi susu sai opeba bi de ba na agina mama kwa akwa na faso ne maame kasa na enhyeda nye de ase obuo bi nim na question mark o de na maame no ne asese na ba na wo ntemta ma ase ne ba no me pese me busa me maame se ayi bia ba be ma ne be mo no opebo no. Oh mama baba the only say the only say a mother is a mother. So what pe be man nimpo mama utimi jama mama bi ka say me be say me mama nyima no say e dey nti no on pese me ne be man betena. Me be say me mama obisa 3 questions. 3 questions so enti akwala no me sere no mra fom. Na say dey kan mama e be duru ba bi no na be ma ye jawo a na afi wa say me hu yanka. Akoma FM. You need say mama mama no ohwe ne hu ye. Okay. Se nyoma wo ye nyina no ma bia no nkuta be ye bia no nkuta tumi bia ba obi betima boni be ye se de wo mi amanfo me ha pre ha no mama nya wo no po na bi ode ne ba pe na sin tuni akọ enkrofo hwe o ma de o ma gina ye ma anso o ma fa sa kwan so de wo ye ne ye de ma ma wi ana so mama o ba me na sa stand o te tre anyanso ma aka ye mama aka ye o kura o sa ba mu ma enti mama no we mama ayam ya se o pe ba bi de o ba gina na o fa kwa bone so na de na gina ye he o ka che se bibi we o tra we mama no se bi mpradua sa o ye ni pache obi o ba je o bro kai so ba no anan che kire o e kire betima ba se ba no anya ba bi agina ma o be so che se o de ne ba si ye ba o tie ne kasa mu pa e bo no hiya na wo no so ntia me da se so by my International Health Center for ya be ye the family kaba what ba fa for Akoma FM. Now one Probia 3 a treated sexual infections and into oba obema omansa enkabi na femi ka so de any oba wo de hura kosia kumanuma e wo aye yopo novel the parkapses so etutu kokko ase I feel National Health Center bomodi aneko wapomude ho semfa de bangusha Junior High School 0555 902989 nana Koko and obi koko che wo then wadwo anade madwo wo fra wo anade me da fom me si we de onya ye kro obehwiri ya to animu ho na ono abetena se wa ye ni nyina mako eya papa me ginam se baatan eya se wo baba 16 years ade be ma be wura dem na wo be ka kira wo se me pese me ware wo pese wo ware ade be ma twin eba se wo nyame anhu mobo wutumi fosika wo be twa mu mienu nyina atie gu ho eya akoma seye na nso so wo be ye ne dan yese ma akora yi nkoho wakoho aboaten aka no wo be ye ne dan sese wo be ye wo mu mienu dan iti se aye kasa kire eni abotre eni akrokro ade we se wo ka ha ade we se kote na wan kote
na twɛn ɛmaa ne deɛ ne yɛ twɛn ɛmɛɛma ne deɛ ne yɛ kɔtɛ saa nkɔtɛ na twɛn na ɛkyipie zama kasa na like kan kuruma na ya se bacho mo obi aha no na ne 3 minutes no so mani brabre no na saa nkɔtɛ na twɛn na nkyɛn na ɛde kɔ bɔso sɛ kim asɛm na ni abie maame wonya maame biem papa wonya papa biem deɛ woyɛ no enkura na hu bi asie enkura no enu bi na omo yɛ enti sese deɛ wo bɛyɛ ayɛ kakra na se hey me na mani eden me na me deɛ me yɛ oba me deɛ me yɛ oba akokɔ ni yɛ mfa nka hwee enti mesira maame ɛya ɛden na mom this time na sese wo gina ne ba na chi na wo yɛ bibia enkakra na se de wo si ha nani na wo teatea mu na wo pagya ne nsa na wo be mia bi kon wa beku no ɛno ɛnka hwe enti me de afutuo wei ɔfa ɛbɛboa no wo benya ne ba na mom ne ba no Stephanie ɛna yɛ ma ne nkɔ na ankɔ kyena wo ni ba ma na chi okay only Bama na chinkwana the first one my only when I am one there Waterforce Drilling Enterprise and was we institution and say individual e be an person ye betu to say ye well ye be e wo fie edema wo ye ne ba ne hwa asase no a ye hunu sa asase we di aha na nsuo wo aha ne etu obenya nsuo aha na nsuo no ba ye korogen na je say ye to di ama wo Water Drilling Enterprise ye tu nsuo ma wo a wonya problem bia e wo ho eno to obi a wo pese wo tu nsuo ye tu say de say pipe ran tama ya na twa etu tu nsuo no a wo wi na do pipe no na de ese so bayam ene 24/7 nsuo no wo ko chim ya na ebu the Waterforce Drilling Enterprise one mo ene be chesom be drilling nsuo no e de ma kama wo ha bia ne wo ebo ne susa wo be hunu Waterforce Drilling Enterprise e wo Bawro new site ye wo ye ne Nanya B Herbal Clinic and the what dan Kromo Bawro new site Yeni Naya B Herbal Clinic and the what dan Kromo I just saw and it's a Bomadiana Fire open so to your friend 0246 26 5707 0246 26 5707 me fiansio one more the bedroom me and it's been my juma one more year evangelist mommy memo habiem amwa and nadia wa papa tente kase aso na fe ntokwa na front afono fe de na afi papa na mi ohun ni nyanya mse asu ya kurai mame asem na aba no 35 matima me be da se aya niama mienu okay papa ya maami ya wawo eba bay kakra ye ka kire ni se onya botre pa time na was wo win ni ban ni boy Akoma no wa miss target no asem ni see ye no batai fra wo ba no fra brantie munim se mu Akoma FM baby amami baby ankwala na du sese na eya krokro se wo ye batai sese na wo ye wadwini se wo dia ni han ni be control ba wonya koka hwe obi timi ma oni ne boyfriend ye ba buru ni parents etima me ye ba sra onya abotre pa asem na nya asi wo ye ne hwe nya yi utimi nkumu baba no obi ba no so kwara utimi fa nsa nka no kola ketwa no so kwara wa ya ban dia wo toto nsa wa hayi na ka kola yi to fo ma kema presi fo ache tie ba sra onya abotre pa asem bia no aba wiase a yemfa Akoma FM eneka nipa Akoma enti na Akoma FM ba ya nyame nhira mo nipa Akoma pa no baby aga ne do akodie no mama na wo kan se me yenhwe the other side of the coin se bi se mojafra bi nkomu a because asem na no odin me ko be ma no so efie no wuwuram ya two gate yes ya ma wuwuram wo for so two gate no wuwuram na ndi wo e na wo pe wonu ndi egu danim ante ya tum no wuwo sofo wuwo na wo pe ma me ni se won fa ne ba ne maw ba no common sense fa ya adwuma okay chen wo ho na ko tena wo ba bi akola no wonyini a obehwe ne papa nokwa obai okọ wie school a
sɛ menim sɛnkyi na wɔtwii no no ɛna wɔte ne ho na mama first intercourse ntwidɛ ɛnti wɔnim sɛ ɔnyɛ bi wiase biao ɛnti wowa no mu asɛm bɛma Stephanie akɔfie wonkwa nti lastly baabi ade no adane afa no wɔn mu mmienu nyinaa nkwa is at risk okay bibia Akoma FM maami sɛ de n'ani esi abere no ɛbɛyɛ obetumi ayɛ so obeyi akwadaa kwan kwan firi hɔ sɛ akwadaa yi na mu mmienu mu pɛ no nti yɛbɛsrɛ mu nya abotrɛ ba no maame ne ne nua ba mo ba na akɔfa aba yɛsrɛ mo mu nwi ne mo ba na akoma nkɔ fie na ɔnte no again no so nte no nkɔ na asundwie emra amen. Me da say evangelist Same ye Sugar Life Family Party e wo Rotary Park near the Bremo Kumasifo wo say kromu for ma ye yere dia na he and ye Sugar Life Family ye ni general tonic concert ye the Ghana party in the park na Bremo me de dia ni mu ya e wo Rotary Park and the golden celebration ni mu anopa no do till you drop till wa wo bebre na fe wo bekwere e titropi ba Dr. Drew Amrado Hotel Nana Yabua Akuma Wudu ene afoforo bi e wo be ye nika e wo be ye bofrete ewo be ye butu se bontuku menya yes sorry ni so ye de mo ama Akoma sports na wode powerful sports ebusia pani samia champion wono ena ba ba gina adwawie ye pase ama monity a enyado afia no ehia bi wo abusia bedidi abusia be hia atade so wadwene ho da se ye nuan ma wo